tini sal le chini khe ye history banungmo, sung sung sa ye thanngnai jugam se. Are bo bai khaklaima tong ou. Bo no jugal ye organize nai chini Bru Student Association, Regional Headquarters Longtlai ni pho, bahcha rao bo sakau pho, khakchangmo kau saphi ou. Akhe, brao khe guideline sa phan pa kroi bo khe ye ang chung tongmo le, bo politics wo ba ang brekhe hah si thanngphi mungha. Ale, bo constituency wide bai kaya ba. Bo tang ye thanngmo ni lama ma leimo la. Akhe buskang chung brekhe him nai. Abo no sa se ham nai. Gori pho no tini khe chai chung le, politics se kau kau no sa nai mi. Je khapchu nai o, ang le gori lai le thanng nai abo le. Abo start, start, abo kali khe abo. Abo khe. Start si do. Khakchang ha. Kau boi no. Chrai pho se politics wo hah nai hing ye, aini kha wo kroi. Mao ni aske, hai tong pho somoi le, chini bo area wo ni, bai chini mma-mpha ni kha wo le, officer ktor khe tang thanngmo se le, Isor ni bo panda wo, montoli tuiphang wo nai pastor le khe sung se. Are bo hostel wo tongmo somoi chini pastor rao khe, nini akol no tong thanngnai se hing ye, hostel wo jila khui ye, abo khe ye pastor no wo tong se. Class 12, aro pore PUC hing ou. PUC jora pastor no wo sung ye, bai khui ye te college sa ou. Ai college haphai ya se bo area ang phai ou. Start the wo khe 97. Bo si ya phung wo, abo Christmas subject 96 bo Christmas se ma. Aro bo Dumjao tlang wo bo ayong manai song khe Dumjao tlang ni bisi bisi. Abo aske chini Bru para ya bai Dumjao tlang se koi dong ang kha aske, aini bkha wo kamo le. Chini Bru jati ha se bo bai, patung kanai bo kroi khe ye, kamsa kaipai tongma tongma nung se. Bo area wo, kroha pho motor rasta pamai kroi chung pho no chamjon chi ye, nge poi souh ye, yakoung bai hing nge poi chi ye bus le khe thanng khe Joyskola pho le. Abo se ni bkha wo ka se graduation painai bo se se ang phuh wo. Bo se aini bkha wo pastor tongnaima mo chung ya mani, politics wo hah ya ma se, denomination boi boi no, nchi te chini Bru jati no romchomai ni hing chung ye, abo pastor tongnaima bkha no ang khui ye, abo se politics wo ha. Apa khe thoi ya ni mai che, appointment pai se pastor ong ya ang thang bo khe ye, politics ha aske, Isor bai kau thani khe o. Are ba pa chaimo le, nung politics ha aske, aro ma nung ya. Bihih ma slái ya, corruption practice nai ya. Ano gabi kau kaya abo khe ye, Isor salo bo se bo se contact ba se politics ha ye, aro bai, broi bai, corruption no lachi nungba broi kau ya sa phe sa. Ano tui ru tongnai Isor hing ye, ang chiam ta khe si ba kar no, apa kau chaimo dei khe tini sa su khe ang kubo. Abo su khe tongmai mo le aini phaimo ya, Isor Probhu rao tini se. Abo aske politics wo ang khe kasa phe aske, apa no ang kau khamo pho. Aro nung ya ye politics thungmai ou. Number one. Akhe bihih slái ya khe ye kotor chámai ou. Number two, corruption khe ya bai khe ye, aini bimsa no ang chári bai bo kha se aini kha bo thung. Aro bo tini sal souhphai abo mungtham no chini Bru jati tini nai hing ye, aini bkha chá tong se, bo aini bkha bai tong se. Chini Bru politician, ayong Dangya so, Mama Chandra Mohan so, Ata Mariung Rai so, bro paha kai phai. Isor ang tok khema bo point khe tham bai no tini bo tongma pal no, bo se constituency wo wai broi ang kaha, bo bai khe wai sni ba tongmo se. Are bo ai khe le khusi khakchang nai, kau sa le gbangma tong ou. Mao ni aske Isor ang no maya chámo bai, aini lama kaham khe naichom khruhmo ma khe ye, Jisu Khristo le bajai tong thou. Are bo tini sal wo, bo raijo no sason khe nai bai rajnitik tini tuiphang rao pho tong si nai. Isor chung no tuiphang wo, tuidungnai wo Isor no chung lai ya tuiphang sa le. Chini Bru panda khe hamai ni kroi. Akhe se constituency yo chung le kamo baluh thanng bo karon no brouh gbangma e la ye, nice table bai yo rimai khaoh si ye bo gbangma tong ou. Mas khe Isor le ang no khui ya bo kal no, tini sal suhphai ang no tui no tong khe ang simo le Isor khe no khe se. Are hing ye proja joto sini ang, nrao no skang samchun. Mung ni wo khe, ang skang kaphuh somoi wo, bo constituency yo nai ri di, motor rasta kare jipai bu road keha pho kroi. Sang ni pani kaphuh somoi yo, MNF ministry bai aini agreement khe, MNF sorkari ra nai ha se khe bo ri de rimai no hing ye. Konpui to Bathuampui lama ktor no, Konpui to Bathuampui mani, Konpui to Tuichongklang via side bo khe tuiphai se bo. Bo khe ang first kamo ni memory se bo rasta ktor ma. Abo aske tao le nai di, waibroi ang kaha, chini BRO mtio ra motor bai hamai ya tong. Akhe school se, sang ni pani ang kaphuh somoi le, mama, hepui phala namo, Tuichongklang bai Tuichongklang ma se school tong. Tini sal wo le, school, primary school, tre khongha khongha pe bera wo, a master wo sa wo sa, regular teacher se, para khongha keha keha se headmaster in charge bai yang ti wo, pra ma tong se ortho le. Akhe bo school lama wo chung betha, chung phaing thoi nang pho, master no so chung haya hing ou, proja pho report ni pho si ya. Number one no. Master wo lai unit tangnai rao pho, chini para le school ha pho si ya, school bung phi nai, ye report ni si mi aske, Bru student rao pho bangma nang kuraimo tongnai. Akhe, khe abo tho phi ye, ang no pho bai bangma sa ou, chini master rao khe, tai pho dumjo, laikang wo ang kau sa ma sa si ha. Ma brekhe hing ya ske, Longklai, Lunglai, Aizawl tha ske motor kang kang wo. Chung pho para suh bai khe, mphang bukcho no rathai ra ye, thing gari bana lai. Chini master le thing gari se, regular teacher se, tere mere khua khunoi kutha ni tikhe maimo se. Are bo, Kaubru no sa ske brao pho mnusu bo karon no, brao ni bsa no, chari no phine school kang phru chung khe nung Longklai nung lo nai, yang le phaimai si ya, rang bo kaphi se, beton bo kaphi si ya. Lakh lakh bangma ang sure sa ou. Ata di sira be mama khema tong nai di regular teacher se brao. Joto brao hostel tui pai thang bole para nai chong ye brao tongmaimo tong se. Are master kare khoni mungha, kai thang rao jati ni khaphang kroi. Semai pho buisu, tui state klau ta bang sa ou. Para para tikhe nai di, school phrungmaimo master khrouh do khrouh sni pah tui se. Maske jati khaphang, boro maya chámo khaphang kroi se MDC rao sa abo hing di nrao pho MDC ka di, master khrouh ba di be phrung ya khe khokchima se. Abo no para se dongmani nang kau. Bo master rao tau suhphai chini bsa bai sa khe hingmo. Are bo khe abo politician bai proja bai kau ba khe tanglai nangmo pho nang bo, takhu rao, mthu rao, ma rao, pa rao. Bo buskang wo pho MDC bsa pho ka, kata pho ni kaham pho mai di. Proja se, kau bai se bo master rao khe beta burdi tong ha ka. Wai le president ka khe abo no tu teha VCP bai pa tanglai teha, beton nang ba. RBC rao wai rao se report ya abo, kau bai sa khe, abo pho bangma tong se. Are bo so le proja bai MDC rao pho kau bo ha, wani nang se. Ya khe, master kare yamo le, bo le master, bini slái kbang la ni nang ram se. Are ka ya jong ha se regular teacher khe betha khokchima bro kha tu sa rao. Additional teacher khe ta ni sai sni la wo bro. Bro ni bsa le school ha le jong ha se bro la khe ya. Thao bo song le sai si chai khe mai ro ha. Sai si chai bai nouh betha khe mani sa ni khe betha gari ma tong. Abo khe thao phuh le master hamya kha. Akhe maya pho chasi ya jati no pho, abo klái tham pho tong ou. Are bo chung taoh cha je jon ka pho snungmo lamo master kchai se chini constituency nang mi. Akhe, bo lai thanngmo high school rao pho no chung middle school pho kroi pho hing ye chung sa le. Are bo high school ni khe bo panda wo Kadapa, Bangalore bai bo Hyderabad kchar wo Kadapa wo, abo institution no B.Ed training anai chung phi le wo. Bro ni rang pho kroi je, o tender tu le ang pho no ba le ma nang pho, ba khe bro bang ni pho la ou. Chini constituency ma lak na mungha, B.Ed training pai le khrouh sni ro ka. Taoh le chung high school bahcha le pho khrouh, middle school bahcha le pho, abo dei khe lama chung phiao sa ha. Akhe pho RMSA mai wo ang pho, bo tui chongklang rao wo jung jao rao mai se. Skam master no aske apot bai kau lai phi ortho kroi hing ye. Tabo Khakrasori pho tui chongklang RMSA abo. Ma mai laru ya hing ni aske. Abo phrungnai se chini Bru ni je, bo BL ni aske, chung ortho tong ye hing chung sa. Ang kule BL painai pho kroi, BA painai pho kroi pho, bo lai thang bo si bala wo le. Are khe ye, aro bo sung lama chung ortho rang khe sung na o, plus 2 painai pho, plus 2 painai pho, BL rao thang chung aske. Akhe abdi khe, bro ni line thang ni ma saikho khroi nang se bo student rao no pho. Abo hing ye aini kha wo kha phi akhe, tau tangpai mi ekbangma tong ou, bo constituency bsing wo tau bro pho middle school, school no tangpai ya. Bo interview khe kha ni se bro tau wo BA training pai tong rao pho, bro study khe ye, written test interview khe ye kha nai bro middle school bo nouh tangpai tong tong. Akari, akhe DLEd pho, ro para ni je pho chondro song rao pai sa, pairuh pairuh tha aske, snungmo lama tong tong sa le habar kare. Wa sora bere tut le khemai ya se. O kho le. Akhe tira bo tho phi ya ye. Bo chini constituency kpal tongmo le, Gateway of South East Asia tong oro wo, joto so wo. Bo khe North East joto ni khe lama ongba karon no, boro wo manoi ktor ktor pa suhphai no si ya. Aro bo chini MDC to bahcha tong rao pho, tini nrao no ka hingmai ya, rao pho kamai se. Chini bkha wo tongnai se, bo Gateway of South East Asia wo, chini constituency bai chini Bru jati, brekhe Bru zaga wo hahsoingmai ma, abo chongnai nang se. Akhe rail station aro tongnai, akhe truck terminal tongnai, bus terminal tongnai, abo joto, abo harong le pung thanng ma se. Abo naisongnai abo tao wo, ang le tang tongnai bo khoro aini vision no le bangma rao chá tongma tong ou. Abo chá tongmo pura ha se chini BL ma sonna khang khe bai khe nungmo tongnai. Akhe tre abo thao phi ya ye, nini sa tong sini. Ba, bang buji to le. O, are ba, tre NGO koklo bai wo. NGO khe ang pho student pho chi chá ye, NGO tang sa paimo se. Bo Mizoram South, koklo bai wo Lunglei chi yang khop khe kha wo president skang khe se. Abi khe ye Bru Student Association, Southern Headquarters Lunglei khe khe chung bahchalai ou. Abi khe bo Bru student bahchanai, first bahchanai bsing wo 91 wo pho pai se tong se. Ang bo tini bo BSA rao bini obo khakchang se khe ma tong ou. Are bo tre, abo thao phi ya ye. MDC le ortho nang se tma ong ya se, development baohmo ma ya MDC le legislate ye chini dustu achar no khe nai hing ye, ya society bo chung tao wo tang sung, tangmo kaham khe tanglai ou. Tao bo dustu achar pah pai ya se, abo district council legislate are khe chung, hamma aba la lai tong ou. Khe abo thao phi ya ye, abo legislate mai ya se, Mizoram sing pho chini Bru dustu achar kachai khe ye ongmai naima, abo chung tao haba la tong ou se. Boi brao si pai ya se, kau se ri phai nai. Khe abo thao phi sa, kau sanai gbangma tong ou. Ortho le, MDC rao samung tang le ain khemo se. Chung chini le. Bo chini Lawngtlai district, Lai Autonomous District Council bsing yo chini Bru jati tongmo no brekhe ain tola chung, jalen ta khe freely khe chung tongmai nai hing chung abo nai nai se. Isor nangkhruh mai khe tao le Lawngtlai rao wo nailai nai je chini Bru nouh luanai tong ha, student bo nouh be, ar be nouh tola tong snungmai ya. Ake bu somai le Lawngtlai thanng se kri tong se chini Bru rao le. Abo ni khe ye tma le dustu achar tola chung pho India hamsa, India citizen simo no phnuh man khe nang ou. Chini identity Mizoram tao phi ya ye purthimbi souh ye phnuhmai nai khe chung nang se. O, session hall rao pho nang se, kam sih sih rao ni pho nang se. Chini Bru ni rikang chuba pho thu rao nang kol se. Tei abo dei chini kau Bru pho sa rao nang se nang khe. Abo se khe chini Bru identity no phnuhmai naima politician se chung nang tong se. Tao bo BBC bai khumang betha khakchang se. Boro chini kau Bru sa ni lachi si ya. Chini Bru rao. Kau Bru sa ni lachi si ya. Kau Bru chámung chá ni lachi si ya. Kau Bru bai prarthana khe nai pho lachi si ya. Abo ni khe chini Bru identity no India democracy tola chung tongmo ni khe phnuh thanng nai khe politician rao chini bkha wo tong ha se hing ye ang sa mchu. Aini bkha ni bsong bai yo tongmo le ang le Bru se tuikhuh ong ya. Bru mo dei khe ye skang jati wo samung tangwi ma tong se. Abo khe takhu rao mkhu rao ma rao pho rao bo buskang sloka no si ya, je jon kaphi pho. chini leader ongmo dei khe ye, tei bo chini skang sa thanngnai rao dei, chini Bru jati khe ye, andra khrouha chouh, bo je bai khrouhma se. Andra khrouha saikhouhmai le Isor tongma ni mo bo karon no, abo le je jon MDC ka pho, Bru jati ni andra hing chung si nai se. Are bo khe Bru jati ni andra le, ye beng sa bo, chini yo khe laruhmai le khe chini akol no tiklang nai, akhe rungmo simo pho tiklang nai nang se. Mi te nam, bere jati bai khe mnuh ya le khe tong ya. Bere jati bai papa ha tangmai ni mo pho nai khe ye, chini bkha pho kraoh khe khe nang se. Abo le bo panda wo, tini candidate pura no pho, brao wa pho kaya tong. Isor bo the brao ka thanng pho, ang le khrouha se ye ni uklau Bru bangmo sai se tong ni se, se kri pho kri ni ya. Are hing ye, brao no pho sa pa se phi ou. Are bo, Isor se gothe ya se khe, waidouh ang bahcha ha, taoh bai le waisni se. Boro je Isor kha, Isor se ang samung tangpai mai ya ma, tangnai khe jora mai tongnai jori ma se ang ka nai. Akhe Isor se bo jora mthaoh nai, kichu aske ang ka li ya. Ang kaphi pho, ang kaphi Isor sakha le khusi se. Are bo khe bo se constituency proja rao pho. Ang hingmo le ang le kcham the bo khe sa no. Taro wo rang kune chi lus bar za lus te aske, nos man la ni ya, abo za khe sui prui tha, zuai si ya tha aske, obo kune chi khe kcham so khe ba sai ni ya la. Bung kom nang chini za no sai nai. Mui le no simba za le bo kune chi lai. Chrai rao le tma no sai nai la, kune chi no sai nai kta ba. Are ya, are bo khe ya, bikhe, chini bung tong no tikna khe ye, bo election no, chung kha nai hing ye nai chung pal sai chung sai. Are bo kcham soi proi po la ortho khe kha, election aske, paklu yak chung phai ti, paklu yak chung kha ni tha phi ya bo. Chini chrai rao hing se, abo le ha pi hung ba pai thang hing ye. Paklu yak cho ka ye, bare cho do khe berai saphi ya hing ye, ano jaga hing ye, are phi pho ta pura pura ma rao para. Nrao bai, Isor bo the khe chung kaphi le ta wa nai di. Waidouh bahchamo wo, bo mo khui ye, aini vote bang ya kho. Isor bo the khe aini bkha le, khathung hing ye, aini samung jora mai chonai khe, Isor jori nai hing ye, ang si songmo to khakchang.